Nice game, nice game. Ha? Wala na, tapos. Sinerte nga lang eh. Ganda ng defense. Laro pa tayo ha. Tangina, walang pawis ang putik. Tangina, yung kakampi nyo walang pawis oh. Di ba papawis to? Mamaya, nagigigas pa tayo. Sayang pre. Ay, sayang. Shot mo na, pre. Uy, yabang mo! Hindi ko yun i-upload, ah. Paulanan mo na. Paulanan mo na. Oy, oy, oy! Tangina, binawi. Tutok na tutok, man. Yan na, pre, ha? Dalawa! Snatcher.
Felix. Mang Felix. Tangina, walang pawis. Papawis gaming tapos walang pawis. Tangina, scam. Ay, wow. Wow, wowie shot. Tatlo. Tangina, bina. Wow! Wow, wowie! Stress. Ayos mo. 4 points! 4 points! Tangina, brother connection. Jay, banata mo na. Bumawi! Patay. Nako. Isa pa, lagi. Tangina. 4 points. Tangina, sinagasaan. Uy! Sayang. Patay.
Knock na. Jay, ito oh. Nakahanda na to oh. Test mo na. Alanggas. Boy. Papiso-piso lang. Oh, next game na tayo ha. Boys. Yung bayad ha. Ah, hindi pa pala tapos? Kayo last. So, dos. Yung dos. Tapos. Nice. Ang daming chances. Nice. All three, all warning. All warning. Ah, ganda yan, oh. Tangina, hindi pwedeng matapos nung wala kang pawis, ha? Puta na, wala kang pawis. Dumikit. Patay. Okay. Last warning. Sige nga, tinan ko nga yung depensa mo. Son, kuma, Son! Son! Patay. Oy, wala na, takbo. Wala na. Natin.